ndikukhulupirira nonse muli bwino. Ali mangofuna tichezepo pang'ono tingokambirana chabe zokhuza ndi channel chimenechi kuti ndingofotokozapo chabe zolinga za channels ndi direction imene titenge kuyambira lero and the way forward. Cholinga cha channels of course tizikambirana zokhuza ndi kwathu ku Malawi, kuno ku Malawi. Malawi ndi wathu, siwa wina sonali yese yae, koma Malawi ndi wathu, nali yese amene ali citizen wa Malawi, Malawi ndi wake. Panopa ndizikhala ndikukamba zokhuza ndi Malawi, koma zimene ndizikhala ndikukamba, the idea is kupanga provoke or invoke anthu minds athu kuti pa zinthu zimene zimachitika ku Malawi ife pokhala ma citizen tisamangokhalapo chete yayi, koma tizikhala involved pa process scenarios imene kuchitika. Facha kuti ku Malawi ngati kungachitika zinthu zabwino zatikhuzanso ife mobwino, ngati zachitika zinthu zoyipa zatikhuzanso ifenso moyipa. Ngati ifeyo enu aka Malawi sitikutengapo gawo olo tingokhala chete tingoyang'anira chabe kuti basi imene anakonzera chauta basi tazilandira, koma zambiri zimene zimachitika zimakhala kuti atsogoleri athu kaya ndi mpingo kaya ndi andale kaya ndi achani ndi amene amakhala ali responsible pa zinthu ngati zimene zonso. Ndeno ifeyo pokhala ma citizens a Malawi tena utengapo gawo, fanga titengapo gawo ndoti atsogoleri athu amene tikusankhawo kaya ndi kumpingo kaya ndi kundale azidziwa kuti apa tikangolakwisa zinthu ndikuti Amalawi amene atisankha atani abwera kuzatikalipira. Koma ngati tingokhala chete kuti basi ndimene zinthu zilili yayi, basi chauta imene anakonzera atsogoleri aja tena amapanga zinthu zija kuti basi pamala palibe chimene angapangepo, amakhala chete ndi amatitenga for granted. So pande mangolowa china mbalala wina kupita kude timangomva kuti waba mwakuti iyayika chimanga chasowa uku. Why? Facha kuti ife Amalawi or ma citizens enu ake ziko sitikukhala involved popanga zinthu. Leno channel chino tikhala ndikukamba zinthu zosiyanasiyana, zina amene tizikamba zizakuisa ena, zina amene tizikamba zizasangalatsa ena azikhala pakatikati, koma that's the idea kuti to evoke kuti mind yanu yambidwe kuti izikhale ikulakalaka kuti tingapange bwanji kuti Malawi athu itukuke. Fuka ndi Malawi imodzi basi, Malawi amene akangonongeka kulibenso Malawi wina kopita, kumazi sitingapite, ndi Malawi amene tinayo ndi imodzi yomweyi basi. Nene chimene ndingawapempha kuti nonse amene muzionera kaya ndikumvera channel chimenechi mwino mutakhala involved ndizo kuti makhala busy mundi zinthu zosiyanasiyana, koma mumatenga nthawi yanu imene yapamwamba kwambiri then nkuonera channel chimenechi, zimenezo zimathokoza kwambiri. Choncho imene ndingawapempha kuti mupitirize kupanga zimene mumapangazo kuti zikoma kwambiri. Koma zina zimene tizikamba panopa zizikhala zochokera kwa inuyo. Ngati ma comment amene alipo ndomaona ma comment nambiri, ndi ma comment tikakamba chinthu muzipanga comment, then from there tizoona okay, I think titakambirana chakuti tikhoza khala bwino manga nimene alili ma comment imene abwerera. Koma chachikulu basi akhale ma comment otukwana, koma ngati ali ma comment omanga musi tizikambirana panopa. Ndeno channel chinocho ndi chanu ndithu. Ndeno pitirizani kupanga zimene mutani mukupangazo. China semene nganenya kuti kwina kulikonse kuti ziko litukuke, ziko limatukuka chifukwa cha atsogoleri amene tasankha mzikomo, osati chifukwa choti cha anthu amene akubwera kumbuyo yayi, koma atsogoleri amene asankha. Ifake nthawi zonse kaya mayiko otukuka matako kwakuti kunali mtsogoleri wakuti ziko linatani linatukuka. Samanena kuti kunali citizen wakuti ziko lifake linatukuka, koma amatchula kuti kwakuti kunali mtsogoleri wakuti chaka chakuti kunali tabwera mtsogoleri wakuti
dziko limene linatani linatukuka ndi atsogoleri amene tikusankha ndi amene amatukula dziko. Ndene ife tizikamba zokhuza ndi atsogoleri kakhala kwathuko kaya ndi opposition kaya ndi amene ali mboma panopa onse tizikamba chifukwa chakuti onsewo ndi Amalawi. Ndeno nthawi zina zizikusangalasani nthawi zina sizikusangalasani koma ndimene zimakhalira choncho because that's one way pokambirana ndimene tingapange kuti Malawi ikhale yokomera ife tonse. And monga ndinena kale tizikambaponso za chipembedzo ise not zipembedzo koma ngati cha chikhristu chipembedzo kwambiri cha chikhristu imene tizikambapo kaya mavesi ena amapezeka m'Bible amene munali controversial ena muna amene timamvera muna mwake tizikambapo basi ngati zimenezozo ndizokhuza naso za economy. For economy ndi yofunikanso kwambiri fanga zikunali lonse ngati economy sikuyenda bwino ndoti dziko limene palije kenakali konse chimodzimodzi kumalawiko panopa kumalawiko sizikuyenda yayi pa economy sizikuyenda faka kuli umphawi ndithu wazaoneni. Ndi kubweranso kwa cyclone Fred imene achitika apa sindikudziwa kuti kaya anthu fika tikhala bwanji si mavuto ndi akulu osopoyambira koma zitengeranso kwa ifenso anthufe mene tikukambira kumasina atsogoleri athu amene akumayendesa ujeti kumasina kuti asamagona fuka anthu atsogoleri ambiri kwathuku amakhala akugona kunoko ndithu. Lero imene tizasina kuti azizimuka fuka aina amangokhala pa utsogoleripo basi amangofuna utsogoleri koma samadziwa kuti ndikakhala pa utsogoleri tizipanga zichani usazokena kalikonse. Ndimene zochitika ku Malawi zaka almost 60 panopa palibe imene chachitikapo ku Malawi. Timakhala ngati timatenga ma step 10 kutsogolo step imodzi kutsogolo then ma step 10 kubwerera mbuyo ndiye Malawi imeneyi sizingakhale choncho yayi so ifeyo timafunira Malawi zabwino kuti itukuke fa Malawi ikatukuka ndoti tonse tatani tikhala pabwino tizinenda timakayenda zinatayi ife timachokera ku Malawi zimakhala zinthu zonyadisa kwambiri. Then chabe ndikalapa ndengani nkhani ya lero lapapa nkhani imene inachitika ku mbuyo uku nangeona mujana mu The Nation apa kuti chani passport books out of stock. Ndi zinthu ngati zimene zimatipangisa manyazi ife Malawi ndithu makamva zoona dziko loseli basi kumva kuti passport books out of stock and of course abeka zifukwa zawo akuti chifukwa chambiri akuti ndi chani foreign exchange limene kulibe and foreign exchange mavuto amene anayamba kale ndeno zoti zimapangisa manyazi kwambiri zoona ma passport books azikhala kuti basi dziko lalikulu ngati Malawi usapezeka ndi pang'ono pomwe ndi zinthu zomvetsa chisoni monga zinthu ngati zimene zinthu zambiri zimene zochitika kwina zomachitika kuno ku Malawi ndithu. Ndeno chimene ngawapempheni ndithu anzanga ndikhale involved kuti pazonse zimene tizikamba panopa zokhuza Malawi ine zizikuyisani kwina kumuna zizisekesa koma at the end of the day tifuna chabe kuti tithandizane palibe amene akuziwa zonse koma the idea is kupanga share my ideas amene tili nawo kuti chani tizitukula Malawi ngati tingokhala tizija basi anthu ochokera obwera amangotitengera zikoli amangotiseweresa basi faino wake basi tingokhala phe basi kumangoyang'anira koma ziko liliratu wadende ena tikhala involved ndi channel chino tizikambirana zinthu ngati zitizo zimene zisi ziko.